ayio omwancho omorigereria nigo eamate eyemo y'omogaka nyagosira Patrick Ragira korwa chinsemo chi'eward ya Bogusero ime ebunge ya Kitutu Chache South ere nobwoba magega y'omwancho obo gose omogaka oyio kogosererigwa gotindokorwa n'abanto batamanyiri obotuko bw'okira rero na koreng'ana eamate yaye nigo egoteba buna eyio nomeroberi yonsi eyio ebekire Koenekwa buna nkourwa bare endemero yabo eyio egotebekana buna nigo bayioneti. Omoriki oito Gabriel Nyakundi nigo atoreranire oroboti rw'okobwatia ase enchera y'oboikeranu. Nigo eamate eyemo korwa ase ekenyoro kia Mobo eyio egotoka ase ward ya Busero, ebunge ya Kitutu Chache South ecounty ya Kisii, nigo ere nomoichano maiga y'omobere o nyagosira Patrick Ragira gotaka gotundokorwa obotuko bogokera rero. Ntanyaboke mokwa, ninche moka omorwe omogaka oyo omokogoti. Nigo tore nomoichano omonene ase eng'encho omogaka ominto ekero akwete, abanto aba mbaoneti boremo, omogaka ominto taoneti boremo. Igo ekero abanto bachire bagoteba ng'a boremo mbagorete, naende mbabwati agreement chisaini. Bono egento ekio tokumete toichanete nomoichano ng'a bachire, botuko bachire gotindokora omobere bwa omogaka onde. Omorero John Muthari nkorokwa, inche tiga ekenyoro eke. Ekiagera ang'e saa tatu iga ne chidakika, nkanyora bagocha bagontura, bagontebia ng'a abanto bachire aa, bakoiywa oboina bwa omogaka oyo. Twachete korusia omogaka nse barete egento. Igo tokumeti egento eke egekora eke twanya korora tokorwa abakoro, twanya korora bikone ebi twarorire rero ase ekenyoro giaito kia mwogo. Kamoranche nentanya korora gose nyiborwa. Nkoigwa chinse chinde na abanto ngotinda korwa lakini bono giaikire iga iga seito bobusero iga mosocho, egento giakorekana iga twakerorire na amaiso abe ng'a ekeene giakorekana. Nigo eamate eyio ere nobwoba ase bagoteba buna eyio nenchera eyemo y'ogotaka kobaunereria endemero y'esokoro chingaki basabire konyora oboene bwabo. Zachary Machuki, oyo nabaete omogondo bagoteba, amang'ana aya noare ekoti. Ekero rituko ri'amatanga bakarangerigwa oyo obwate issue nomogondo oyo achiche, bakaanga gocha. Omogaka otindekirwe bang'eire gotochanda. Togosaba eserekari enene otokonye abanto aba ngotoora bare omogondo ase eng'encho omonto agoseria korwa ase omenyete, ase taiyo togochia kobera. Kingoripotera egetembe korwa ase ebunge ya Kitutu Chache South Ekaunti ya Kisii, ninche Nyakundi Gabriel. Mwanche omorigereria abwo togoika.